Zdravo, ja sam Ema, a u današnjem videu govorimo o tome u kakvom se sve obliku mogu naći lekovi na engleskom jeziku. Ja ću izgovoriti reč na srpskom, zatim na engleskom i onda ostaviti par sekundi kako biste vi mogli da je ponovite za mnom. Prva reč je pilula, pill. Sirup je syrup. Sprej za nos, nose spray. Kapi za oči, eye drops. Šumeća tableta, effervescent pill. Mast ili melem bi bio ointment. I čepići ili vaginalete, suppositories. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan.